مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي. ومن تقدم بركن سن له العود ليوافقه إن تعمدا. Dan bermula ureuëng-ureuëng nyang ka dahulu deungon saboh rukun, niscaya disunatkan baginya makmum akan kembali. Ya, meunyoe ka tawai deungon rukun, ka ada rukun. Ha, sengaja ada rukun. Allahu Akbar. Imum dah ada rukun. Nyan lé geutanyoe sunat, sunat dong maksud. Artinya rukuk artinya hana kira, dong maksud. Ka. وإلا تخير بين العود والدوام. Dan jika tidak, ya, hana takeumbali, nyan hukum jih tapiléh antara kembali dan dawam. Keu dong inan maksud. Ya, hukum jih bunoe hareuem. Ya. Keempat persoalan. Hukum pertama sekali hareuem meunyoe lé geutanyoe tadahulu imam deungon saboh rukun. Geutanyoe ka rukuk dan ka i'tidal, imum mantong geudong, nyan hukum jih bunoe peue? Hareuem. Watée ka buet geutanyoe lagée nyan, nyan sunat, sunat woe bak thot. Sunat woe bak thot. Meunyoe cit hana tawoe, hana takeumbali, nyan piléh dua. Nya, yaitu, nya, antara kembali dan dawam. Ka keuh dawam thot, ya hukum jih tahareuem. Ka kan? Ka. Kemudian nyan dua boh persoalan ka. Kemudian persoalan nyang keulhée tentang muqaranah, tiga. Persoalan pertama, awai geutanyoe makmum dua boh rukun. Nyan hukum jih bateue seumayang. Persoalan nyang kedua, awai geutanyoe makmum saboh rukun. Ha, nyan hukum jih hareuem. Persoalan nyang keulhée muqaranah, artinya meusigoe. Meusigoe buet imum ngon geutanyoe makmum. Kiban hukum? ومقارنته أي مقارنة المأموم الإمام في أفعال وكذا أقوال غير تحرم مكروهة. Dan bermula muqaranah menyertainya makmum akan imam pada segala perbuatan, dan demikian lagi segala perkataan selain takbiratul ihram, itu hukumnya makruh. Ya, apa? Hukum jih makruh. Meusigoe. Meusigoe geutanyoe makmum dengan imam pada perbuatan, pada rukun, rukun fi'li bak buet. Dan meusigoe geutanyoe makmum dengan imam pada perkataan nyang kon takbiratul ihram. Nyan hukum jih makruh. Apa? Nya. Kiban contoh jih? Ha. Kan nyang kon meunyoe buet, buet, contoh buet nyang pertama. Imum ka rukuk, Allahu Akbar. Ha. Rukuk, dan rukuk jih meusigoe. Nya, meusigoe. Nyan hukum jih makruh. Meunyoe contoh bak perkataan, bak rukun qauli, dia contoh. Meusigoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Baca Fatihah lé imum. Tanyoe juga bismillah jih. Meusigoe, watée dekat lé imam bismillah, tanyoe bismillah. Nyan hukum jih makruh. Ya, hukum jih makruh. كتخلف عنه الإمام إلى فراغ ركن. Bandingan jih nyang hukum makruh adalah seperti takhalluf daripadanya imam hingga selesai satu rukun. Nyan hukum jih makruh jih. Ya, imum ka lheueh saboh rukun. Geutanyoe mantong tadong lagée contoh bunoe. Nyan hukum jih makruh jih. Ka. وعند تعمد أحد هذه الثلاثة, dan di ketika sengaja salah satu ini tiga, تفوته فضيلة الجماعة, maka dapat luput fadilah jamaah. Ya, meunyoe sengaja tapeubuet salah saboh daripada lhée boh bunoe, nyan luput fadilah jamaah. Ya, kan? Luput fadilah jamaah. Toh, nyang pertama muqaranah, meusigoe. Meusigoe, imum baca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, tanyoe juga baca Fatihah. Ka. Kemudian, takhalluf. Nyan, imum ka geurukuk, imum ka geuiktidal, geutanyoe mantong teudong, nyan huköm jih makruh. Hana fadilah jamaah. Ya. Kemudian, tapeuawai di ateueh imum deungon tamulai rukun. Ya, geutanyoe ka tatamong, gohlom imum ka tamong, geutanyoe ka tarukuk. Allahu Akbar. Imum gohlom rukuk. Awai geutanyoe bacut. Nyan juga huköm jih makruh. Lhée boh praktek nyoe lé makmum dapat luput fadilah jamaah. Lhée boh praktek nyoe, nyang peurtama meusigoe, nyang keudua teulat geutanyoe, imum ka lheueh saboh rukun, kemudian awai imum bacut nyang barô geutanyoe, nyan dapat luput fadilah. Awai geutanyoe bacut nyang barô imum, nyan dapat luput fadilah jamaah. Luput fadilah jamaah. Ka, man teuntang jamaah iban, fahiya jama'atun sahihah. Jamaah nyang geupeubuet lé ureuëng nyan lhée boh praktek tanyoe, nyan teutab jamaah sah. Cuman nyang jeuet keu masalah adalah pahala hana. Pahala jamaah hana, nyan masalah. Ka. Na peusoalan, Teungku bacut, nyan hana fadilah jamaah peue mandum rakaat atawa bak nyan mantong? Nyan meusti tatanyong meunan. Ata ceurita jih, bék tuwoe nyoe peusoalan jih meunoe. Meusigoe nyan makruh. Meusigoe bak buet dan bak peurkataan. Meusigoe ngon imum, nyan huköm jih makruh. Ka. Huköm makruh efek jih peue? Hana fadilah jamaah. Nyang keudua, menyalahi deungon saboh rukun. Imum ka geurukuk dan iktidal, geutanyoe mantong tadong, huköm jih makruh. Hana fadilah jamaah. Kemudian, awai geutanyoe. Ya, Allahu Akbar rukuk, imum gohlom rukuk, nyan huköm jih makruh, juga fadilah jamaah. Ka. Nyang peureulée tatanyong, nyang hana fadilah jamaah, peue mandum? Ata 27 nyan peue buet takbiratul ihram hingga saleuem watée tadong jamaah. Seumayang Maghrib jamaah, Isya jamaah, peureulée 27, na saboh riwayat 25. 27 derajat, artinya 27 seumayang, bagaimana maklum, kan? Nyan 27 peue kumpulan mandum, mulai takbiratul ihram hingga saleuem. Atau per afrad, per satu daripada peue nyang geutanyoe peubuet. Takbiratul ihram 27, Fatihah 27, kan? Rukuk 27, i'tidal 27, mandum. Kiban. Nyan ka han teubayang tu, nyang jeuet keu masalah watée lagée nyoe. Watée lagée nyoe kasus jih. Meusigoe. Padahai, enteuk na peugah ukeue, nyang sunat keu lagée nyan. Inoe geutanyoe praktek watée jamaah, nyan imum ka rukuk, sigoe rukuk, imum rukuk, dan rukuk. Nyan praktek jih. Nyan gadôh fadilah jamaah. Gadôh nyan peue intang rukuk atau mandum? Peue jawaban? Mandum. Jawaban, mandum. Mandum nyan pat phon. Mulai takbiratul ihram. Reugoe. Kiban, kiban? Balik. Nyan bak perkataan, makruh cit. Ha. Nyan pat nyang luput fadilah jamaah pat. Peue mulai daripada takbiratul ihram. Nyan mulai, watée Fatihah, abéh simak. Hana meusigoe. Watée rukuk na jih, Allahu Akbar. Ka sempurna imam rukuk, bak batasan rukuk, baru rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Paih geudong imum, ka teutap anggota, baru geunyang sami Allahu liman hamidah. Lagée nyan praktek jih, nyang paih. Meunyoe tai bak saleuem, assala, imum. Tanyoe cit assala jih. Nyan huköm jih meukruh. Ka. Efek daripada meukruh peue bunoe? Bateue fadilah jamaah. Bateue fadilah jamaah pat phon, nyang penting. Peue meulai phon? Nyan keutat jra teuh. Padahai salah bak ujong salah. Bak ujong salah tapi meuefek dari phon. Ka. Nyan jawaban gohlom. Wa tafutuhu fadilatul jamaah, ai fil juz'il ladzi qaranathul kirahah. Ya. Nyan nyang jeuet. Pada bahagian nyang muqaranah, pada bahagian nyang meukruh, nyang tapeubuet meukruh, ngon inan. Apa? Inan tok nyang meuseu lé geutanyoe meusigoe bak peue bunoe bak rukuk. Allahu Akbar, imum rukuk, tanyoe rukuk jih makmum. Meusigoe, nyan inan nyang kureueng. 27 berarti inan hana rukuk geutanyoe bukan rukuk 27. Artinya muphom jih, salatul jamaah afdalu min salatil fazzi bi 27 darajah. Wahai Rasulullah, salat jamaah afdal, lebih baik daripada salat sendiri, bi 27 darajah, dengan 20 derajat. Ya Rasulullah, berarti muphom jih, tiap-tiap buet geutanyoe dalam seumayang serta jamaah, tiap-tiap perkataan geutanyoe dalam seumayang berjamaah, nyan tiap-tiap nyan 27. Fatihah 27, rukuk 27, i'tidal, mandum juzuk daripada seumayang, boh af'al, buet atau aqwal perkataan, mandum 20. Apa? Berarti pat nyang cedera, engkeuh inan, inan tempe. Meunyoe bucok, hana gantoe ban, tempe. Kiban? Meuseu contoh leuhô. Maka hana teupeue ilmu, ka hana geujak nyan. Ha. Nyan meunyoe awai geutanyoe jeulaih-jeulaih awai geutanyoe, nyan saban cit bunoe huköm jih. Huköm jih meukruh. Meunyoe bak qauli, ya, hana meudaleh, hana jeuet bateue seumayang. Ya. Bahkan bak af'al, meusaboh rukun meunoe, hana bateue seumayang jih, hareuem kan. Ya, hareuem. Ka. Nyan nyang masalah nyoe. Ya, jadi na khilaf pendapat. Ya. Pendapat yang kuat wal aujah ikhtisasul fawat bima sahabathul kirahah. Ya, yang jeuet kepada luput fadilah jamaah adalah bak yang menyertai hukum dengan makruh. Inan tu. Pendapat yang kuatnya, na pendapat yang lain. Ha. Nyoe ilmu. Ka, meunyoe lagèe nyan na pendapat ho dadang nyoe. Pat dadang. Dadang nyang abéh bak nyan tu. Meuseu bak rukuk meusigoe, inan nyang abéh fadilah. Inan nyang hana fadilah. Berarti dong bak pendapat nyan. Ha, apa? Jadi nyang ileumèe watèe tapraktek lé nyoe dalam berjamaah. Ka. Lakin la sawaba 'alaiha, tetapi tidak ada pahala di atasnya. Ya, tapeubuet makruh hana pahala. Fayasqutu ismu tarkiha, maka gugurlah dosa ureueng nyang tinggainya jamaah. Meunyoe hana pahala, maka gugurlah dosa ureueng nyang tinggainya jamaah. Dosa tinggainya jamaah. Meunyoe hana jamaah, huköm jih dosa. Ureueng nyang praktek watèe geujamaah, meusigoe rukuk, nyan hana pahala, maka gugur dosa tinggai jamaah. Mafhum? Hana lé dosa tinggai jamaah, artinya gobnyan ka kira jamaah. Meunyoe tadong di ateueh peundapat jamaah nyoe adalah wajib. Nampak? Apa? Jadi, permasalahan likot ka lheueh. Hukum berjamaah na wajib. Meunyoe wajib, ka that jra dia. Meunyoe taseumayang sidroe, geukira seumayang tapi dosa sebab hana jamaah. Nyoe brat nyoe. Ka. Atau gugurlah dosa makruhnya. Nya, meunyoe tadong di ateueh peundapat berjamaah nyoe sunat muakkad. Ha, tadong di ateueh peundapat, na peundapat nyan hukum jamaah adalah sunat muakkad. Artinya meunyoe tapeubuet le that geubi pahala. Ya, meunyoe tapeubuet lagée bunoe muqaranah menyertai, maka dosa makruh ka gadôh, gugur. Ya, apa? Jelas. فقول جمع انتفاء الفضيلة يلزمه الخروج عن المتابعة. Maka bermula perkataan qaul, perkataan satu jamaah menafikan fadilah, lazim akannya oleh keluar daripada mutaba'ah. حتى يصير كالمنفرد, sehingga jadi ia seperti orang yang salat sendirian. Ha, meunyoe hana fadilah, nyan ka kheueh ureuëng nyan lagée geuseumayang sidroe. Lagée geuseumayang sidroe. Ka, meunyoe bak Jumat, ولا تصح له الجمعة. Meunyoe ka lagée nyan ceurita bak Jumat, maka han sah Jumat. Han sah Jumat. Meunyoe seandai jih 40 droe ngon ureuëng nyan, tadong di ateueh peundapat bahwa syarat baru sah Jumat beu 40 droe. Sebab na peundapat, na mazhab laén 12. Ha, na mazhab laén dua droe ka jeuet Jumat ka sah. Jadi lam mazhab Syafi'i nyan geusyaratkan baru sah Jumat beuna ahli Jumat, yaitu 40. 40 keubeutulan ngon si anu nyan. Paih si anu nyan muqaranah. Nyan bak ureuëng peugah hana fadilah, meunyoe bak Jumat, han sah bak Jumat. Nyan bak ureuëng peugah meunan, han sah Jumat. Nya. وهم كما بينه الزركشي. Nyan sebagaimana ka lheueh geutabyin, geutabayun, geupeunyata oleh Imam Zarkasyi dan selainnya Imam Zarkasyi. ويجري ذلك في كل مكروه من حيث الجماعة, dan berlakulah demikian hukum, yaitu gadôh fadilah jamaah pada tiap-tiap makruh dari segi jamaah. Ateueh nama nyan buet-buet dalam jamaah, meunyoe tapeubuet buet nyan jeuet keupada makruh, maka hukum jih hana fadilah jamaah. Kiban من حيث الجماعة بأن لم يتصور وجوده في غيرها, dengan bahwa tidak ditasawurkan akan wujudnya pada selainnya jamaah. Ya. Meunyoe disawurkan akan wujudnya beserta selain, buet nyan bak laén jamaah na cit. Contoh lagée seumayang, watée seumayang rafi'an basarah. Ha. Mata bunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe hukum jih peue? Makruh. Nyang geuyue seumayang, hôi kalon bak teumpat sujud. Inoe kon geudeh kalon peucit. Alhamdulillahirabbil alamin. Geudeh kalon. Nyan peue hukum jih? Makruh. Na fadilah jamaah? Nah, meuda. Pakon sabab nyan? Nyan ada na nyan beserta selain nya jamaah. Bak kon jamaah pih na jih. Ha. Nya. Mungkin ka meudah inoe, insya-Allah malam Ahad ukeue geutanyoe sambung kembali juga mantong masalah jamaah. Berhubung ka itamong Isya, geutanyoe meudah inoe, leubeh dan kureueng apabila na kesalahan, kesilapan dalam penyampaian tentang hukum, maka lôn lakée meu'ah. Geutanyoe tatanyong bak gurée-gurée nyang leubeh alim daripada lôn tuan, supaya nyak sah ileumé geutanyoe, ibadat geutanyoe. Hanya sekian, نكتفي بهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.